Begjin dit jier waaide it hast elk wykein in stoarm. Wy waarden ek behoarlik warskôge en it beestje krige sels in namme, fan de winter gjin spoar. De natoer wie nochal ûnrêstich, mar ek ús maatskippij. Hoefolle sektoaren ha toentertiid wol net op it malyfjild stûn? In hiel soad dingen sieten op in soarte fan dearinnend spoar. Ik ha doe wol ris even tocht, de amer rint miskien aanst in kear oer. Ik hie it sels ek mar drok. Nije plannen meitsje, teksten skriuwe, foarstellingen oan de man bringe en suksoart dingen. Oerenlang mei in notysjeblok op skoat sitten om de perfekte skets te betinken. Nachts wekker lizze dat it noch net hielendal nei it sin is en de oare moarns wurch efter de kompjûter mails bywurkje en de administraasje dwaan. Dêr krij ik altyd fjouwerkante eagen fan, mar ja, dat wurk moat earst dien foardatst it poadium op kinst. En dat wie hast safier. Ik wie krekt in ko dy't foar it earst wer nei bûten mocht en ik hie myn gekke koeiedans al tarieden en sels noch ynvestearre yn nije bannen foar de auto, om al dy kilometers mar te fretten. Ik wie hielendal klear foar al dy optredens en doe waaide it coronafirus hjirhinne. Binnen 4 oeren gjin wurk mear. Doe't Rutte bekend makke dat wy elkoars hannen net skodzje mochten, koene de measte minsken der noch wol om laitsje. Mar geandewei kaam iderien derefter dat it wol in serieuze krisis is. Alles is no oars. Der falt safolle oer te fertellen, te lêzen en te besjen, mar oan de oare kant makket it firus ús maatskippij en de natoer wer rêstich. As ik jûns bûten stean, hear ik allinne mar de guozzen dy't op de mar De Leien it froutsje roppe. De klapperjende snavel fan in earrebarre en mei in lyts bytsje lok hear ik de ljip. En je rûke bûten de maitiid. Alles komt wer ta bloei. De stikstof fertrekt mei de hoarizon, de soarch blykt ûnmisber te wêzen, de leararen en har kreativiteit lyksa. Ik tink dat it firus ús helpt om de rêst wer te finen. Dat alle sektoaren en minsken aanst opnij opbloeie kinne. En mei in frisse start wy allegear ús ding wer dwaan meie. En dat sil ús allegear seker ten goede komme. De amer is oerrûn en der barre hiele minne en fertrietlike dingen. En dêr moat gau in ein oan komme. Mar we moatte noch efkes op de tosken bite, de kop derfoar hâlde, ferstannich bliuwe, sûn, mar net ferjitte om ris te genieten fan de lytse dingen, want dêr sit faaks it grutste gelok.